muntu ndani wonga Yesu. Haleluya. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndulandile nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 5 December 2024 ulendo muli bwanji Tete, Mozambiki muli bwanji? Mwana Mulungu loleni kuti tikwangure, tiombe nkora, timalizitse mu topic imene tinayamba miezi ingapo yadusayi. Topic ya ulendo tayamba kuchoka m'buku la Genesis mpaka na buku la Joshua. Believer lilinako kuchimikizika mtima kuti Mulungu alankhula zambiri. Lero tikwangule ponena kuti kukhulupirika kwa Mulungu. Believer, Mulungu tikumpembedza ngokhulupirika. Akanena amakwaniritsa. Tiupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala saidi ya ana ake. Kuchokera buku la Genesis tamaona Mulungu akukhulupirika pa mawu amene adalankhula ndi Abraham. Jehova adalankhula ndi Abrahamu kuti mbewu zako zidzakhala alendo mdziko la eni. Believer, Mulungu ankalankhula nkhani iyi nkuti Abrahamu yo Isaac alibe, nkuti nthawi imeneyo kulibe Yakobo. Akanena Mulungu anena. Ende Mulungu sanena chifukwa choti kukoneka ntambo. Mulungu sanena chifukwa choti kwa dzuwa yaomba kwambiri. Amanena Mulungu chimene chili mu programu ake chokhazikika. Ndili ndi chilimbikitso. Mulungu ngokhulupirika. Tikupembedza Mulungu amene akanena anena. Tikupembedza Mulungu amene sazengereza nayo lonjezano. Ngokhulupirika, ngopambana. Adamuza Abrahamu akadzakhala alendo mdziko la eni sindidzasiya choncho, ndidzatulutsa mdziko la enilo ndi mphamvu zanga nkudzabwezeresanso mdziko la Kanaani. Ende Mulungu ameneyi adakwaniritsa chilichonse chimene adanena. Ndimafuna believer tingochita mopaza. Ndidzono siningamalize lero, mawa ndikhoza kumalizisa pomba nkota pokwangula chimene takambirana kwa nthawi yayitali. Kukhulupirika kwa Mulungu. Mulungu athu ngokhulupirika. Mulungu amene sanama. Mulungu amene amachita. Mulungu amene amakhala saidi ana ake nthawi zonse. Mulungu amene amamenyera nkhondo ana ake. Mulungu amene amadabwitsa ana ake. Omvera, mu topic ya ulendo tinakambirana kuti tili pa ulendo. Ulendo umene ungopita mparadiso. Pamene ana a Israeli adali pa ulendo opita mkanani. Ndeti manena kuti pa ulendo pamachitika dzambiri. Pa ulendo pali dzambiri. Zimafunika zonse zofunikira kuti upita pa ulendo ukhale nazo. Chifukwa maulendo ena amafunika ukhale ndi ziphaso zoyenerera.
ndilankhula pano mwana mulungu ndi dziko la Mozambiki, and sungalowe pa boda la Mozambiki kulowa mdziko lino ngati ulibe chokuyeneresa. And ukangofika Mozambikimo akamanena kuti funa passport, ndiye kuti ngati ulibe passport iyo ulendo umene usutheka. Ukankumana ndi documento apala documento ngati ulibe ndiye kuti sukusa. No, pa ulendo umene tili nawo opita mparadiso pafunika passport. Ndeti nakambirana kuti mu ulendo umenewo kuti munthu ukuthekere ufike mdziko limeneli, passport ya ulendo umenewo ndi Yesu. Ngati ulibe Yesu, ngati sudamulandire Yesu, ndiye kuti sidzitheka. Ndibwereze ponena kuti kudziko kuno kulima church protocols, kulima protocol, kulima doctrine, anthu amanena zambiri, mipingo munthu akuphunzitsana zambiri, uchite dere, uchite motere, believer tamvera china chilichonse minus Jesus, ulendo wako sukutheka. Ulendo sukutheka chifukwa cha kuvala nsalu yoyera. Ayi. Endi kuvala kansalu koyera ndi protocol ya chipembedzo. Believer ulendo opita mparadiso sukutheka ngati wasunga ndevu zambiri. And ukazisunga ndevu koma ulibe Yesu passport, tamverani akakutentha endi ndevu zikayakakopya. Kudziko kuno anthu ena chipembedzo chawo amameta mpala, endi ndi mpala adachita kugwirizana tsitsi samamere ndi chipembedzo chawocho, endi tsitsi simamera. Amakhala ndi maleza la nyumba, amakhala ndi masizas nyumba, amakhala ndi zomerera nyumba, kumangometa na kuitenga tsitsiyo ngati yochimwisa munthu oti singampitise mparadiso. Ndi chipembedzo. Bilifa tumvana kaya chipembedzo. Endi ndinene pano kuti chipembedzo chimazunza. Chipembedzo chimazunza, chikhoza kukuondetsa. Chipembedzo chikhoza kukuchedwesa. Chipembedzo chikhoza kukumanga ndi kukugwesa. Ndimafuna ndilize khalere mulendo ulendo wa mparadiso pakufunika Jesus. Passport ya ulendo umene amayi pafunika Jesus. Ndimati ndilankhule ndi dziko pafunika Jesus. Minus Jesus trip yanu siyitheka. Minus Jesus and simukafika. Ena mudzapezati mpingo wathu ndi black and white, kajekete ka black, kasheti ka white, kanekitayo ka black, trousers ya black. Tikatele ndiye kuti mwakwanitsa kodi ndi chipembedzo. Ndzachipembedzo. Ena madzivala nkosi. Bwanjati mudzivala ichi ngati wachipembedzo. Kulikonse amaenda nacho nkosi mwake. Bwanjati ndife achipembedzo, timaenda ndi zimenezi. Ena chipembedzo chawo adamangana zinthu miyendo. Kunjatana bwanjati ife ngachipembedzo timaenda ndi zimenezi. Ndinene pano poyera. Ulendo wa mparadiso, ulendo wa kumoyo wosatha, ulendo umene usugwirizana ndi zima protocol zanu. Ndilene pano ngati palibe Yesu ulendo usutheka. Book la Yohane chapter number 3 verse number 6 in the Bible nakuti pakuti Mulungu adakonda dziko kotero kuti adapereka Yesu mwana wake obadwa yekha, kuti yense okhulupirira mwanayi asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Believer ndi Yesu, adaperekedwa ndi Yesu, woti tinkhulupirire ndi Yesu, wenda kumpembedza ndi Yesu. Moyo wathu tipereke kwa Yesu, tikhulupirire Yesu, titembenuke mtima pa Yesu. Tikamanga zimenezi mparadiso tikalowa. Enadi yayi koma kwathu kuno timapemphera kumadzulo. Enadi yayi chipembedzo chathu timapemphera usiku kokha, kupemphera masana ndi chimo. Enadi mudzilawira kwambiri motidziwa cheka matuka mudzipeza kuti mwamaliza kale kupemphera ndiye kuti mukalowa. Tamverani, kulawirira kupemphera usiku minus Jesus ndi gahena.
koma kulawirira plus Jesus ndiye kuti mparadizo, chifukwa chofunika pa ulendo ndi Yesu. Kulawira kokha kopanda Yesu palibe moyo, chovala choyera chokha popanda Yesu palibe moyo. Kama ndimva kaya kukhala pa udindo, chiudindo chachikulu kwambiri minus Jesus palibe moyo. Pafunika Yesu pa ulendo umenewo, pafunika Yesu pa trip imene. Ukakhala ndi Yesu ukafika. Ndangati ndikunena nawo apusisidwa, ndangati ndikunena nawo apusisidwa. Ambiri akutsatira zinthu zimene moyo mulibe. Zipembedzo kuti ine dzimandikhudza enati iyayi ife ndiye eniyo chipembedzo chathu chimene chikalowa kumwamba. Ndilizepherere Afrika kulibe mpingo, kuti mpingo ndi mpingo umene kupita kumwamba kulibe kudziko kuno, kulibe. Akupita kumwamba ndokhawo amene alandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wawo. Ende tsiku lopemphera isakusokoneze. Ena dakakamira tsiku, ife ndiye ndimapemphera tsiku lenileni, ndimafuna ndilizepherere pano tsiku lenileniro minus Jesus akakutenthani. Ndikamawerenga Baibulo padali anthu angapo amene Yesu adamfunsa za chipulumutso. Endi sadanenepo kuti tsiku lopemphera linene ndilolemba ayi. Titonse mwana Mulungu ku Yohane 3:16 Mulungu anati kuti ndayikonda dziko ndapereka Yesu, aliyense okhulupirira Yesu satayika koma akhala nawo moyo osatha. Sakunenanso kunena kuti aliyense opemphera lachitatu ndi amene akapulumuke. Bilifa tikuyenda limodzi kaya. Dzofunika kulandira Yesu, dzofunika kutembenuka mtima. Tsiku lina wachuma adakumana ndi Yesu gululu kukambirana za chipulumutso, ndi atakambirana ambo Yesu akumfunsa chimodzi basi. Haleluya. Peter, ukagulitsa zako zonse. Aramuza za malamulo ati ndamba kuzisunga kuyambira ndili mwana, kupembedza mafano ndili mwana, kupanga zakuti ndili mwana, kusunga sabata ndili mwana, ndimapanga zonsezi malamulo onse 10 kuyambira kale. Yesu alibanji Peter ukagulitsa zako zonse nditsati. Sakumuza kuti tsiku lakuti, sakumuza kuti udzivala chakuti, sakumuza kuti udzisunga ndevu, sakumuza udzivala choyera nditsate. Haleluya. Tili modzika tsiku lina Paulo ndi Sila ali mundende, ndi Mulungu adachita chozizwa mundende. Msilikali atalumphira anafuna kuzipweteka ekha, amaona ngati andende athawa, ndi ataona chozizwa adafunsafunso, nditani ine kuti ndipulumuke? Nkhani tikukamba za chipulumutsotu, nditani ine kuti ulendo umene ndikafike? Paulo ndi Sila alibwa khulupirira Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi banja lako. Sakumuza kuti usunge ndevu, sakumuza kuti udzipemphera Friday, and sakumuza kuti udzivala kajekete ka black, and sakumuza kuti udzipemphera usiku, akuti khulupirira Yesu and udzapulumuka iwe ndi banja lako. Petro adatumikira tsiku la Pente. Akuti anthu adalaswa mtima natitu kwa atumwi, titani amuna inu abale. Petro akayankhana kuti lapani, batizidwani yense wa inu dzina la Yesu ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Bilifa tikuyenda limodzi kaya. Ulendo umene ukuti utheke, passport Jesus. Ulendo umene ukuti mukafike, passport ndi Jesus. Kuti mukapulumuke peza moyo osatha, passport ndi Jesus. Minus Jesus kumene mukupita siku mwambayi, minus Jesus kutsogolo mudzalira, minus Jesus palibe chimene chingayende, minus Jesus. Bilifa nena kuti popanda Yesu kandi nundindo, kandi numembala, kandi nundani, kandi nuotchuka, koma ngati Yesu mulibe passport yanu, koma ngati Yesu mudantaya simukafika. Bilifa tati tikukwangula ndeti nachenjezana izi. Paulendo pamachitika dzambiri. Maulendo pena pamakhala pantsetse, pena pamakhala pokwera, mahampu timakumana nawo. Bilifa pali nkhondo, mahampu
Nthawi ina tikamaenda pa roundabout tinaphunzitsa tidzisamala. Nthawi ina tikamakwera mtunda tidzisamalanso kwambiri. Tiwena kudziwa kuti kodi timayendetsa bwanji, ulendo umene tuyende bwanji kuti tisachite ngozi. Believer pakuchitika ngozi zambiri pa ulendo umenewu. Ngozi ena mimba zili phwi apasana ku intercession, ngozi ena dadzisiya, ena datenga akazi awiri ankalalikira kumapano ndi akazi folo ekha. Ngozi zapanse usada samale. Ndimafuna kuti muchitsate chikwangwani. Muchikwangwani mutitsaremo. Akamanena kuti 20 pera awa uyende udzienda pamenepo udzichitsata chikwangwani. Akamanena kuti kutsogolo kukulikona yenda pang'ono chifukwa kukhoza uchitika ngozi, nawenso udzichepesa speed yako pa ulendo umene. Koma ngati sutsata chikwangwani, ngati sutsata zolembedwa, believer, Bible imatifotokozera according ndi ulendo wathu. Now pano chita motere, pano enda motere, pano chita motere, pano enda motere. Koma ukakhala wokula mtima, ukakhala wandale kwambiri ndonyozera zimene zalembedwa pa chikwangwani, ndi anthu amachita ngozi amakombana. Ndati manena kuti mukamayenda pa roundabout zimafunika kuyang'ana mbali zonse, anthu ambiri amachita ngozi. Titoseka and giya amene ungayike pa state ndimene ungayike po oro kanso zosiyana. Chigiya chikakula kwambiri imakuzimira, believer imakuzimira. Ndofunika kumabalansa, ukamayenda udzibalansa. Oh haleluya, mahampu nkochuluka pena go misane pweteka ndiye ulendo. Dzifuwa dzinadzi maasima enawa ndiye mahampu kumana nawa ndiye ulendo. Pena nkumava kupweteka mchestimu pena nkumava ndiye ulendo. I believe ndikulankhula ndi wina. Mulendo umenewu tufunika kusamala. Mulendo umenewu tufunika kusunga chiyero. Mulendo umenewu tufunika kuyenda ndi Yesu. Mulendo umenewu tufunika kumugwirizisa Yesu. Mungwire Yesu, munkakamire Yesu. Mungwire Yesu, munkakamire Yesu. Ati ine ndidakakamira profiti. Ati ine ndidakakamira chipembedzo. Ndikunena pano munkakamire Yesu, mungwirisise Yesu. Kuti hampi kamachita mwina mungwirisiseni Yesu, mkakamireni Yesu. Dzopweteka dzirimo mulendo umenewu, anthu akunena na mulendo umenewu, anthu akunyoza na mulendo umenewu. Mkakamireni Yesu, ndiye passport yano. Mukakumana ndi ena dzifunsa za passport, muli ndi chiphaso mudzingopereka Yesu ndadzongolidusa. Believer Yesu amapasidwa ulemu pena paliponse. Kandi ziwanda akangukuona kuti ulu ndi Yesu, chiwanda chimagwada ndi kupereka ulemu chifukwa Yesu ndi mwini wa tripi imene. Koma ngati Yesu wanchosa, believer, ulendo umene ukuvuta kwambiri. Ulendo uwu kuli mitsinje mulendo umenewu, kuli kuponderezedwa mulendo umenewu, kuli zopweteka mulendo umenewu, kuli zowawa mulendo umenewu. Ndikulembeketse mwana Mulungu, mkakamire Yesu, gwirabe Yesu, usagwedezeke, mgwire Yesu, usagwedezeke ndi zina ende usatsatileso zinaya. Aneba sakupusise, mgwire Yesu, mkakamire Yesu. Chokhacho ndicho chofunika pa moyo uno. Haleluya. Ndikunena ndi angati amene alibe passport. Ndikunena ndi angati amene Yesu alibe moyo mwawo. Ndile ndifunso, kodi mudamulandira Yesu khala mbwene mpulumutsi wanu? Mumasonkhana pa mtunda paja siko, mumasonkhana pa musi paja, ende dzina lanu la mpingo mwachita kupeka nokha. Ena mwachita kujoina zipembedzo zikulu zotchuka kale zija. Funso yanga nkomati, muli ndi passport? Muli ndi Jesus? Mudamulandira? Mukundziwa? Mudakumana naye? Kapena ayi? Mudamulandira Yesu? Yesu muli naye? Ndikukamba ndinu amayi, mumayimba kwaya anthu amakuyamikani, amakudalirani, pa grupu mnonso timakudalirani. Tamverani, ntchito yonse mwachitayi ngati mulibe Jesus mudzabwezedwa, ulendo umene simudzapita nawo. Mukapanda Yesu mulendo umene simupita nawo. Believer ndikuompa nkota ndikukwambula mawa ndi malezisa zimene zindili kubeyira.
muli ndi Yesu, mudamulandira Yesu. Kungosunga ndevu basi, kungovala nsaluwera basi. Adakunamizani ndani kuti chipembedzo chimapulumusa? Mpingo maprotoko ni madoctrine amapulumusa. Adakunamizani nda masi ya Yesu mwakakamina kwa mbili chipembedzo, masi ya Yesu mwakakamina kwa mbili zochitika zapadziko. Mulungu akulankhuleni, Mulungu akuthandizeni. Bilifa ndili pa ulendo lero, ndikunyamuka pompa pangusala maminitsi ochepa tikhale pano ndikunyamuka ulendo opita Mbeira. Tisiyane pamene pamawa tikakambana ndili mu ntawuni ija la Beira. Atate, zikomo chifukwa cha mwana wanu uyu alibe passport uyu. Pamene akupepesa Mulungu mu dzina la Yesu mulandireni. Winanso uyo amangopembedza Yesu alibe, amangopembedza sadatembenuke mtima, amangopembedza alibe passport Jesus, amangogwira dzima protocol. Kuyambira tsopano pamene akulapa, pamene akugonja, mkhululukireni, mulandireni m'banja lanu kuti ulendo umene akafike. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.